Юркыда восьтісны «Вахта памяти 2023» Россияса акциялысь регионса этап. Таво республикаса поисковикъяс ветласны миян страналӧн вит регионӧ да Беларусь Республикаӧ. Ыджыд удж вӧчасны и архивъясын. Тӧдмаласны война дырйи юӧртӧг вошӧм салдатъяс йылысь. 23-й год юбилейный. То есть поисковому движению. 23-ӧд во юбилейнӧй. Миян движениелы февраль 28-ӧд лунӧ тырис 20 во. Талун поисковикъяс — тайӧ 12 отряд. Уна сикас военнӧй география. Миян «Наследие» отряд новлӧ лётчик-истребитель Лошаковлысь ним. Ми уна во нин ветлам Калининскӧй фронт вылӧ, тайӧ Псковскӧй область, Невельскӧй район. Тӧдмалім кӧкъямыс салдатлысь нимсӧ. Казьтыштам, колян вося «Вахта памяти» акцияын Коми Республикаысь 100 гӧгӧр морт уджалісны Россияын да Белоруссияын. Аддзисны Гӧрд Армияса 396 усьӧм салдатӧс. Тӧдмалӧма 44-лысь нимсӧ. Сыктывкарса спасательяслӧн служба велӧдчӧ уджавны ва вылын. Регыд ытва, сідзкӧ, колӧ лоны тырвыйӧ дасьӧн. Татшӧм кодь виччысьтӧмторъяс кежлӧ спасательяс дасьтысьӧны дугдывтӧг. В течение года мы довольно-таки часто проводим такие тренировки, чтобы... Во чӧж ми тренируйтчам, медым уджалысьяслӧн вӧлі опыт, кужӧмлун, мед медыны мортӧс йи да ва вылын и вӧрын. Йиа вуджанінъяс дорын дежуритӧны сыктывкарса спасательяс, виччысьӧны ыджыд ва. Сыктывкар готовится к половодью. Сыктывкар лӧсьӧдчӧ ытва кежлӧ. Миянлы колӧ тӧждысьны йӧз вӧсна. Та кежлӧ сыктывкарса спасательяс дасьӧсь. Талун ми видзӧдлім налысь уджсӧ, техникасӧ, сёрнитім йӧзкӧд. Тырвыйӧ дасьтӧма и резервнӧй фонд: шебрасъяс, юрлӧсъяс, пась да кӧм. Ставыс колана виччысьтӧм лоӧмтор кежлӧ. Тулыснас Сьӧд Кыркытшын кутас дежуритны кык тэрыб отсӧг машина. Тадзи шуисны катастрофаяс медицина шӧринын. Тайӧ воӧдз ю дорын кольлісны ӧти машина, но колян воын ӧтка транспорт жугаліс. Та вӧсна шуисны содтыны резерв. Дежуритӧны шопер, медикъяслӧн бригада волӧ Сыктывкарсянь. Спасательяс вуджӧдӧны мӧдар берегас, найӧс вочаалӧ дежурнӧй транспорт. Добраться до берега и перебраться — это не значит добраться до пациента. Вуджам мӧдар берегас, а сэні нӧшта некымын сикт. Тшӧкыда корлам спасательясӧс, нуны висьысьясӧс, доймалӧмаясӧс. Ойдӧдны вермас 954 овмӧдчанін 18 муниципалитетын, олӧ сэні 8000 морт. Комиын нуӧдасны ляти висьӧмлы паныд вакцинация. Дзоньвидзалун министерствоысь главнӧй внештатнӧй эпидемиолог Нина Овчинникова серти, иммунизация инмас и челядьлы, и верстьӧлы, на лыдын и мигрантъяс да Украинаысь пышйӧмаяс. Таво республикаӧ ваясны 6,5 сюрс вакцина. Бӧръяысь висьӧмсӧ Комиын казявлісны 2014-ӧд воын. Распространения не было, потому что противоэпидемические мероприятия были приняты сразу. Эз паськав сы вӧсна, мый пыр жӧ примитім мераяс, вакцинируйтім. Иммунизация бӧрын воясӧ нуӧдам и верстьӧяс пиын. 35 арӧсӧдз 90 прӧчентсӧ, 50 арӧсӧдз 80 прӧчентсӧ вакцинируйтӧма колян воын. Прививка йылысь позьӧ тӧдмавны асланыд поликлиникаын. Сыктывкарын панисны «Менам социальнӧй отсасьысь» проект. Йӧз вермасны шыӧдчыны госуслугаясла гортсянь матын. Сервисӧн позяс вӧдитчыны Сыктывкарын йӧзсӧ социальнӧя доръян шӧринын, Тентюков улича вылын 103-ӧд керкаын. Электроннӧй ногӧн ӧні позяс босьтны 25 сикас услуга, на лыдын коммунальнӧй мынтӧмъяс, ЖКХ-ысь субсидия, челядя семьяяслы пособиеяс, уджвывса ветеранлысь да Коми Республикаса уджвывса ветеранлысь ним босьтӧм. Во чӧжӧн выль сервис восьтасны Лесозаводын да Давпонын. 30-ӧдысь юркарын нуӧдасны бодибилдинг кузя кубок. 30 во сайын Комиын восьтісны тайӧ спортлысь федерация. Тайӧ каднас турнир ёна вежсис, паськаліс, лоис тӧдчанаӧн, содтісны нимтасъяс. Сыктывкарӧ воисны спортсменъяс Москваысь, Петербургысь, Коряжмаысь, Кировысь да мукӧд каръясысь. Девять категорий, из них... Ӧкмыс категория, на лыдын зонъяс, абсолютнӧй категория, фитнес-бикини, дебют, кӧні медводдзаысь петкӧдчасны нывъяс. Анна Шемелева бӧр локтіс спортӧ декрет бӧрын, стажыс 9 во, вермис фитнес-бикиниын. Неожиданно. Виччысьтӧг артмис, муртса эг бӧрддзы, зэв шуда.